Sanibonani, molweni, welcome to TVC Gauteng. Namhlanje sisendelwe usisi istory via i-voice note. So ningamangali maniva i-voice ngazuthi ishintshile, we manipulated a voice for ukuthi abe anonymous. So usisi story sakhe is that she is seeing ubhuti kamngani wakhe. Mangithi seeing, ngisho ukuthi bayalalana, but they are not in a relationship. And umngani does not know ukuthi ubhizi nobhuti wakhe. And kunesigaxa ke esinzima kabe senzakalayo. Hey, kuningi bantwana basekhaya. So before I get into more details, ngimoshe i-moment yale story, ngicela simameleni le voice notes. Alright, before singena ku-VN yanamhlanje, please don't forget to like, share, comment and subscribe. Remember ukuthi ukusubscribe is absolutely free, and we also have a membership. So if you need to become a member, you need to click on the button ebhalwe join. It's next to the button ebhalwe subscribe. So to become a member will only cost you 20 rands a month, and by becoming a member you get to view exclusive content esinilethela yona, and you also support the channel because this guys does not come cheap. So by ukusixhasa ngalowo ma 20 rands every month, angeke uzusole. But before ubhatala leyo 20 rands every month, you will get to view izitori lezi esinazo for ama members only for 30 days. So you get a 30 days free trial of lezo izitori lezo. So to become a member ke bantwana basekhaya, it's very nice because noma ubukela ama video wakho angeke uzube interrupted ngama ads. You know when you have to see ama ads and you have to continuously skip. Mo ubukele ama videos ku membership, ubukela ama videos without ama interruptions wama ads from start to finish. So ningakhohlwa ke ukuthi it's only 20 rands bantwana basekhaya. So let's get to the VN ya today. Igama lami, nginodaba enginalo and I'm hoping you guys are gonna help me find a solution to this problem of mine. So nginomngani engibe naye, besazana from high school, yabo, besifunde esikoleni esi-one but different grades, yabo. And then lokhuya, because of izinto esizithandayo ziyafana, sagcina sesabangani-ke, yabona, up until now. So she's no longer a friend nje, but I take her as my sister, yabo. So we have that relationship. Sharp, kunobhuti wakhe, mina masiba close naye nomngani wami, ubhuti bangahlali around la sihlala khona. So qiqiqi umuntu sekathenga indlu not so far from home, and then almost every event eyenziwayo endlini khabo mngani usekhona, yabo. Like, I liked him when I saw him, yabo, and I guess naye he felt the same way, yabo. Yeah, but ke umuntu onogazi, hayi amantombazane, hayi khululeka, khululeka. So this one time uyangihambisa ungisekhaya, makafika vele sifika la endlini, we kissed sharp and then we exchanged numbers, yabo. So mina naye ke sekunomshikashika ophushekayo, yabo, uyamjida uyangilanda ngiyakwakhe, umjida uyangirequestela ngiyakwakhe, but the friend akazi next, akanayo ne-idea, yabo. Masihlangana kuma-events wasekhaya khabo mngani wami, mina nomjida sabantwana bomuntu, yabo, sixoxa siyahleka senzani, yabo, and naye akajampi ke umngani wami. Well, naye ubhuti-ke unokusana usitouthi ubhuti, yabo, makhona namanye amantombazane yambona uyafletha, yabo, fletha namantombazana, yabo. But nakhona angikhoni ukusho next because I mean asilabelanga nento yethu, and yeah, so ibe yileyo vibe leyo. So now I just recently found out ukuthi I am 3 months pregnant. Hey, and ayi, but ayi, umjita, ayi. Ngazi ngizoyikhuluma kanjani ngomngani wami. Okay, excuse guys, I have to pause, right? So there's a couple of things, right? Engidinga ukukhomenta kuzo. The first one is ugirl uyasho ukuthi she has a friend, right? And now ubusy nobhuti kamngani wakhe, and it has been hidden. So is this a thing? Like, is this a thing? Because I know mina personally, with abantu that would be interested kubhuti wami, I tell them zisasuka ukuthi it's a no-go area. As much as nami, I don't even look at his friends ngaleyo ndlela leyo, right? So if ugirl azokwazi ukwenza lento and it getting to a point where baze baba intimate, like, is it normal for you guys eniyenzayo, if niyayenza, or if you know of someone oyenzayo mhlawumbe mani babuza, like, is it a thing? Is it a normal thing? Because for me it doesn't sound right, man, because as much as siyabangani, we have girl codes, right? And we know ukuthi there's a certain line you don't cross. So mozocrossa iline yakabhuti wami, ngizokuthemba kanjani with iline yomuntu engazalwa naye okungaba ipartner yami? Am I being too judgmental? I don't know, but ngiyamjudge ugirl. Yes, but inhliziyo ayiphakelwa, ithanda la ithanda khona, but honestly, guys, let's be honest. If you were in this situation, bozodeala nayo kanjani? Already, because I have a brother, I wouldn't be okay with it. I don't even think ukuthi I'll continue being friends nomuntu omithela ubhuti wami, knowing very well ukuthi we are friends. Ngicela siqhubekeke nge-VN. Angisumuntu ongakhipha umntwana, angaze ngaba nomntwana, khana ngizoba nomntwana manje ngaye, and I don't know how to deal with this thing. Angicabangi ukusikhipha nje futhi nesisu, yabo. So manje ngimele ikhanda because now umama bangibona njengomntanakhe, yabo. So manje sengizovela sengu-baby mama and vele angisekho kuye umjida, 'cause awumjida vele ayiplayer, hayi bhoza lama-player. Recently there was an event khabo mngani wami, umjida ucela inamba ku-sister lami, yabo. So sis on my type, but she had a thing with my sister and I was like, "No, I mean, we never even slept together." Iyazwa qamba lamanga, yabo. So yeah, that's the situation that I'm facing. I don't know how to tell my friend. I don't know if I should tell this guy ukuthi ungisiphathisile. We. Angazi ukuthi umama kamngani wami uzongibuka kanjani, yabo, because there were times where bavesana ashiye nje sihlezi, yabona. So manje ngiyacabanga ukuthi zonke lezo zinto zizofika ukuthi hawu, ngibashiya ngithi abantwana bomuntu, the next thing sekuvela le, yabo. So yeah, isimo sami ileso-ke. Alright. So khona la bengifuna ukuphoza khona and then I realized ukuthi istory ngathi sesiyaphela, right? So ugirl has mentioned a couple of things. Now it also involves umama womfana because uyamazi, obviously uwumngani nomntana kaloyo mama. And njengoba mentionile ukuthi umama bekanokubashiya endlini, and umama would obviously probably thought ukuthi abantwana bomuntu, they won't do anything. Kanti babhizi emasayidini bayenza into ezisnacks. And I'm saying into ezisnacks, guys, I know it's nature, izinto zimane ukwenzeka, but where do you draw the line? I'm gonna ask that again. And ugirl, as much as asho ukuthi akazi ukuthi ayenzeni because now u-pregnant, 3 months pregnant, akazi ifatshela umfana na, akazi umama umfana ukuthi uzombheka kanjani. So all along they never thought of ama-consequences to their actions, or of their actions rather. Obviously doing what they did, it was obviously because bekuyinkanuko, bebafunana, and they did whatever they did. Ulale nomfana azi ukuthi umfana uyiplayer, njengoba asho ukuthi makunama-events, kubo ubrother flirts with amantombazana ngapha, ufune inamba kasisi wakhe and even lied to usisi wakhe ukuthi, "No, we haven't even slept together, we just kissed, that's it." So hey, there's a lot, man. Ugirl yena ngiyamblame to a certain extent because ungene, number one, kuguy azi ukuthi uguy is a player. Number two, she knew ukuthi chances are uzoba pregnant. Clearly bebangasebenzisi protection, and the fact that mabaqeda ukulala, probably realizing ukuthi man, sekwenzakala ingozi, azange athatha ama morning after pills. And now she's saying akazibona akhipha umntwana, akhipha isisu because. This is the first child azoba naye and akazi if amtshele na ubaba umntana. So I understand ukuthi ngenxa yento eyi-one, inyama guys, eyinyama yenzisana amanyala, kodwa nayo ngenxa yenyama she didn't think ukuthi, hey man, izazifike to this point, because now se-involve abantu abaningi man. It involves a lot of parties. It involves umngani wakhe, it involves umama womngani wakhe, it involves no mntwana manje who is unborn. Umfana ngeke ngimbale because they were doing this together, so now sekumele akhulume, akazi ukuthi atshele umfana or angamtsheli. Please share your comments guys, ukuthi into so ithi one, what must the girl do? But kukho konke, because they knew what they were doing, ama-adults labantu laba. Mina I'm saying she must tell ubrother ukuthi upregnant. I don't know if izisu zisahanjiswa manje, I'm not sure. Rather aphike isisu sihanjisiwe if khabo girl bayasihambisa isisu. Yes, kuzoba buhlungu kumama womfana mhlawumbe makathola ukuthi bebayenzani, but sekwenzakele guys, the damage has been done and it's sad ukuthi now an innocent soul izoze emhlabeni under such circumstances. Yo, hayi, yazi yaze yabanzima. Yiko ngisho ukuthi inyama yenzisana amanyala guys, like things we do because of inyama, and we don't think ukuthi there's a lot esizo suffer from zona or esizozibhadalela. Hey, because yeah, for every action guys, there's a consequence. So ngicela ni advise usisi ukuthi enze njani guys, because mina iyangikhathaza shem le, ngoba asidili ngabantwana la, sidila ngabantu abadala abaziyo ukuthi bayenzani. But mina kukho konke shem, mntasekhaya, I'm not judging you, but I'm just saying tell ubaba umntwana the truth ukuthi you are pregnant. Should isisu siphikwe, it's fine, sizophikwa, wena ulazi iqiniso. Umntana masekavelile, if kumele kwenziwe ama-paternity tests, it's fine, go that route. And if mhlampe kunezinto ekumele zenziwe from khabo baba umntana, because ezinye izinto kunesintu esenziwayo and asizicabangi lezo zinto lezo, umntana yenzelwe into ezi-right, just for umntana nje makwenziwe into ezi-right. But yeah, yisi story-ke esiniphathele sona, abantwana basekhaya. So if you have a story to share and you can't make it to our set ukuthi sizoku-interviewa, kindly share your story via i-voice note kule number le uscreen. Oh, don't forget ke bantwana basekhaya ukuthi ujoyine for i-membership for only R20 a month. Ningakhohlwa, you get i-30 days free trial and you get to watch iy'tori zethu without ama-interruptions wama-ads.